Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 22 October ni nga zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu sac nih Kanbalu peng Zawchong khua an khangh i khuate pali in khuami thongsarih leng an zaam. Mungjuai Cemung khua zong ah tlaihkhihnak a chuak. Phakanh thawngla tu tal in minung 12 an thlah hna. Yangkung khualai PK zung pawng ah bom an hmuh i sac nih an puah. Palo peng ah sac ralkap motor pahnih kah a tong timi tlangtar le thawngtlangtar dangdang hna an si lai. Thawngchimnak ah kan lut colh hna lai. A hmasa bik ah sac nih Kanbalu peng Zawchong khua an khangh i khuate pali in khuami thongsarih leng an zaam. Mungjuai Cemung khua zong ah tlaihkhihnak a chuak timi tlangtar ka chim lai. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Zawchong khua cu sac nih an khangh caah khuate pali in khuami thongsarih renglo a himnak hmun ah an zaam hna tiah Cunhlah cawlcanghnak lei phu in theih a si. Kanbalu peng Zawchawng khua cu October nili zing suimilam 8 le minute 11 hrawng ah sac Khahmaya 363 nih an khangh hrawh hi a si. A pawngkam khua simi Alekhung khua, Tintaw khua le Lunci khua hna zong ah hriamngan an kah. Khuami 7500 hrawng a himnak hmun ah an zaam hna tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Sagaing ramṭhen Mungyua peng Mungyuai Cemung khua zong ah sac nih an luhhnawh i khuami tampi an tlaih hna kong khuami sinin theih a si. Mungyuai Cemung khua nitlaklei October nili zing suimilam 5 hrawng ah sac rallam sialnak bomb puahhnawh an ton hnu in khuachung ah an lut i khuami tampi an tlaih hna hi a si. Phakanh thawngla tu tel in minung 12 an thlah hna. 2021 April thla ni kua Kachin ramkulh Phakanh khuapi luhnak Panṭin hlei pawng i thawng a lak lio ah tlaih a tongmi Phakanh hrambunh thawnglatu Ku Nawng Yu tel in ramkhel lei cawlcanghnak ruangah tlaih a tongmi minung 12 cu October ni thum ah thlah ni caan tlinnak in an thlah hna. A luancia September thla chung in October thla nithum tiang ah ni caan tling in an thlahmi hna hi minung 26 an si tiah Tapaih Committee chungtel nih an chim. Atu an thlahmi hna hi Yaza Tatci zulhphung number 505 kahci in kumkhat le thlanga thongtlami an si. Lungkhin khuatakom Masoyang thonginn in caantling luatnak in an thlah hna tiah Tapaih Committee chungtel pakhat nih RFA ah a chim. A ra laimi caan zongah ni caantling in an thlah dingmi hna zong an um rih tiah a chim chih. Yangkung khualai PK zung pawng ah bomb an hmuh i sac nih an puah. Yangon khualai Pansutan le Bandula lampi kil ah a ummi PK zung pawng October nili chun hnu suimilam 2 hrawng ah bomb cu an hmuh i suimilam 2 le minute 25 hrawng ah sac nih lam an phih i an puah. An puah hnu ah lam cheukhat cu an on ṭhan kong Yangon khuami sinin theih a si. Anmah nih an tuah copmi a lo. Hmaisuang kal an duh lo caah an tuah chommi maw a si hnga theih a si lo. Hriamnam tling, bomkhamnak thuam tling he ralkap pawl nih bom cu an puah tiah Yangon khuami pakhat nih cun a chim. Palo peng ah sac ralkap motor pahnih kah a tong. Taningtari ramṭhen Palo peng ah October ni thum chun hnu suimilam 2 le cheu hrawng ah Meihkhua in Palo lei ah a kalmi sac ralkap motor pahnih cu PDF phufonh hna nih bomb an puahhnawh hna i sac ralkap minung 20 hrawng an thi, minung 10 hrawng hliam an tuar tiah mipi vengtu ralkap Meih pengkomh battalion pakhat sinin theih a si. Sac ralkap motor pahnih cu mipi vengtu ralkap Meih pengkomh battalion pakhat le a dang mipi hriamtlai phu hna i fonh in Kade khua pawng ah bomb an puahhnawh hna hi a si tiah mipi vengtu ralkap Meih pengkomh battalion pakhat thawngzamhnak i rianṭuantu pakhat nih cun a chim. Meih pengkomh battalion pakhat thawngzamhnak i rianṭuantu pakhat nih sac ralkap bomb puahhnawh an ton lio ahhin kaphnih in kahdohnak a chuak. Kanmah mipi vengtu ralkap lei in minung pakhat hliam a tuar. Mipi minung pathum zong a ruang um loin an tlaih hna i an thah hna tiah a chim. Hi kahdohnak chungah sac ralkap nih a ruang um loin an thahmi minung pathum cu vawlei zohfelnak an tuah lio ah an hmuh hna kong cu PDF phu sinin theih a si. Cucaah kahdohnak a chuah ahcun mipi hna nih a himnak hmun ah rianrang tein nan hrialnak lai thawng kan in thanh hna tiah mipi vengtu ralkap phu hna nih ralrin theihternak cathanh an chuah. AA le sac ralkap karlak kahdohnak ruangah ralzaam thongkul deng an karh. Arakan Army AA le sac ralkap karlak kahdohnak ruangah a luancia August thla thawk in Rakhine le thlanglei Laitlang hna ah ralzaam thongkul deng an karh tiah UNOCHA nih a thanh. A luancia August thla thawk in Rakhine le thlanglei Laitlang hna ah mipi 14,400 leng an zaam i a hlan a rak zaam ciami hna ralzaam he kan fonh ahcun thong 90 le thongkhat leng an phan tiah UNOCHA nih October nikhat ah a thanh. Myanmar ram pumpi ah ralzaam 1.3 million leng an um cang i kahdohnak ruangah a thimi 2400 deng an um i cu chungah ngakchia hi 188 an thi tiah theih a si. Mingkin thlanglei ralzaam thongkhat leng cu an umnak hmun ah an kir kho rih hna lo. Sakan ramṭhen Mingkin peng thlanglei khua khuasarih in khuami thongkhat leng cu sac rallam sialnak in an rak luh ni September ni 30 thawk in atu tiang a himnak ah an i dor hna tiah khuami nih an chim. Mingkin khua thlanglei meng sarih hrawng aa hlatnak ah a ummi Phetṭhoh khua, Ngiangkaing khua, Pate khua, Inṭawng khua le Aṭhatsata khua tiin khuami hna cu an zaam hna. Mingkin peng thlanglei Ṭawnglet hmunhma tiah kawh a ummi ah ralzaam camp pathum a um i mahka i a ummi ralzaam hna zong an zaam chih ve hna tiah theih a si. Sac nih inn 70 hrawng umnak Ṭhungmain khua an luh lio ah inn 27 hrawng cu an khang tiah ralzaam bawmchantu nih a chim. Mingkim mipi vengtu ralkap phu battalion pahnih nih mahka hmunhma hrawng i kahdohnak ah sac ralkap a thimi le aa hliammi hi minung pahra hrawng an si kho men i Mingkim khuami hna zong sac phu hna he aa naihniamnak ah um lo ding in October nikhat ah thawngthanh ralrin peknak an tuah. London ah director Ku Paoh nih a thlakmi Matohmi Dawmukha i a zohmi an tam. Director Ku Paoh nih a thlakmi Matohmi Dawmukha i muicawl cu October nihnih chun suimilam pakhat ah London khua Oxidon Street ah a ummi The Comedy Store cinema ah a voikhatnak bik an hmuhsak. Cinema ticket cu zali zuar ding in an timhtuah nain tha a pemi an tam caah a hlei in ṭhutdan chiah ding in an timhtuah tiah theih a si. Cu muicawl hmuhsaknak puai ah NUG i UK palai a simi U Maung Maung Aung le Dr. Htet Ku Ku hna an kai kho i UK a phanmi Myanmar ram miphun hna nih Kawl rawl an dangh hna tiah theih a si. Muicawl hmuhsaknak a dih ah director Ku Paoh nih a ṭialmi documentary film trailer an langhter bantuk in a rak zohmi hna le director Ku Paoh kha Zoom in biaruahnak, dothlennak hla pawl saknak hna an tuah tiah theih a si. Matomi Dawmu kha yi muicawl tawi cu Australia ram, Japan ram, South Korea, Switzerland ram le American ram hna ah an hmuhsak lai tiah theih a si. Butalim peng ah fung in bom an tuk caah ngakchia le nu pakhat an thi. Sakan ramṭhen Butalim peng khua pakhat ah October nithum ah caw a congmi kum 35 hrawng simi nu pakhat nih caw a congh lio ah a hmuhmi bom kha ruafung in a tuk i a puah caah nu le a pawngkam ah a ummi kum 11 hrawng ngakchia pakhat an thi tiah theih a si. Cu bom cu sac ralkap nih an philhtakmi a si men lai tiah khuami hna nih cun an ruahdamh. Lampawng ah a hmuhmi bom kha thingkung tang ah a kalpi. Cun ruafung in a tuk i a puah caah a kut aa tan. A hmai zong a rawk dih i a pawng ah a ummi kum 11 hrawng ngakchia pate pahnih fak tuk in an i hliam i sizung ah an kalpi hna. A khabe ah aa hliammi ngakchia pakhat cu a thi. A dang pakhat cu a ke ah aa hliam tiah khuami pakhat nih BBC ah a chim. Mauping khua ah sac lutlai lei hna nih a ngahmi paoh an i lak caah an kuttang ralkap hna he lung i khah lonak a chuak. Ayawati ramṭhen Mauping khuapi ah rianṭuanmi sac ralkap lutlai lei hna nih a ngahmi hlawknak paohpaoh cu an i lak caah an kuttang ralkap hna he i phawtzamhnak kong ah lung i hmuhthiam lonak a chuak tiah naihniammi sinin thawng theih a si. Maupin pengkomh ah rianṭuanmi sac ralkap G1 Dubuhmuji Nailun timi nih uknak lak a si hnu thilri chuh, fir le phaisa thap lentecelhnak tuahnak nawl an onhmi in hmuhmi phaisa pawl cu amah pakhat lawng nih aa lak caah le amah venhimnak caah a cunglei ummi lutlai hna cu a phawtzamh hna caah Maupin Khahlayah 27 in Phapung ah a kalmi battalion le Phapung in Maupin rami venhimnak lami battalion in lutlai hna le ralkap hna karlak ah lung i khah lonak a chuak tiah theih a si. Salinci peng ah palik pali kah an ton hnu khua cheukhat ah sac nih hmunhma an lak caah khuami a thong in ral an zam hna. Sagaing ramṭhen Salinci peng chung khua cheukhat hna ah sac an lut i tlaihkhihnak an tuah caah khuami a thong in an zaam hna tiah thawng theih a si. October nithum ah Ngiangpinci palik sakhan in palik pali thil cawk ding in an chuah lio ah kah an tong. Mah hnu cun sac nih a pawngkam khua hna ah hriamhme an kah i an luh caah khuami hna cu an zaam hna. Palik pali kah an tong. A kaptu phu cu theih a si lo. Hriamnam zong an i ken i an dawi chih hna. Ngiangpinci khua telh in a pawngkam khua simi Ṭhanṭoci, Yungpinyu, Awngchiansi tiin khuate kip ah kahnak an tuah. Mah hnu cun khua ah an lut hna i khuami a thong in an zaam hna tiah khuami pakhat nih Ayawady Times ah a chim. Falam khua ah thil man a kai. Chin ramkulh Falam khua ah facang tal in a dang thilri man hna cu a kai i thil cawk ding a dih sual lai tiin khuami hna cu a hlankan in thilri an i cawk cia hna tiah theih a si. A hlan deuh ahcun facang tunkhat ah thong 40 le thong 7 a si i atu ahcun Eya Mingko chet hi thong 70 le thong 2 in kan cawk tiah Falam khuami cheukhat nih an chim. Thlakhat hnu thlakhat in thil man a kai chin lengmang. Facang zong a man kai chin lengmang caah eiding a har khomi a si. A hlan ahcun facang hi pi li pi nga hrawng in aa cawk tawnmi zong nih atu ahcun phaisa an neih lo tuk buin a tuntun in an i cawk hna i an i khon hna. Chiti zong a kalan in an i cawk hna tiah khuami nu pakhat nih Ayawady Times ah a chim. Falam khua ah hin facang tal in a dang din ei pawl cu Sagaing ramṭhen Kalaymyo in a tam deuh cu a lutmi a si tiah thawng theih a si. Atu caan ahcun Kale le Falam karlak ah kahdohnak hi atu le atu a chuak i motor luhchuahnak a har caah thil man zong a kainak hi a si tiah khuami cheukhat hna nih cun an chim. Minung an um ti lonak ceih sakhan ah ralkap minung 70 hrawng nih sakhan an chiah ṭhan. KNLA nih an lak cangmi ceih sakhan cu sac ralkap minung 70 hrawng nih an luhhnawh ṭhan i sakhan an chiah ṭhan tiah thawng theih a si. Sac ralkap pawl hna cu September ni 29 zinglei ah Karen ram Cia-ing Seihci peng in ceih sakhan lei ah rallam sial pah in an rak ra i lampi ah hriamngan duh paoh in an kah caah mipi inn cheukhat a rawh pinah an thil man sung pawl hna zong an lak tiah khuami cheukhat hna nih an chim. Ceidung khua in an rak chuah hi September ni 29 zinglei suimilam 5 hrawng ah a si. Kawṭano khua an phak in mipi thilri le phaisa pawl an fir. An kalnak lamkip ah hriamngan an kah. Kuinkale khua le Ṭhiphu Meta khua hna ah an hriamngan kuan a tla. Kuinkale khua ah sii-ai peknak inn le mipi inn pali a rawk. Cu pinah dawr zong ah phaisa pek loin rawl an ei. An eimi man hi singkhat man hrawng a si. Phaisa singhnih zong an i kalpi tiah khuami hna nih Yangon Kheti media ah an chim. Minung 70 hrawng a simi sac ralkap pawl cu Sakakha 13 kuttang Khahmaiya 432, Khahmaiya 557 le Khahmaiya 561 an si i an i hnihnak zan ah Ceih khua an phan i Ceih sakhan lei ah hriamngan an kah i zohfelnak an tuah dih hnu ah Ceih sakhan ah umhmun an khuar ṭhan tiah theih a si. Ceih khua um sac ralkap cu KNLA phu hna nih September ni 20 chun hnu ah an kahdoh i an rak lak. Cu sakhan kahdohnak ahcun sac ralkap minung pasarih an thi i minung pahnih cu an nung in an tlaih hna pinah an hriamnam tampi zong KNLA nih an rak lakpiak hna. Kan thawng chimnak a hramthawk in a dih dongh tiang a kan ngaihpiaktu le thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm.